Ecco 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 Ok Ecco I miei pesi di argentana e argentana e francia E' strano E' pura Ecco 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Oh, cazzo stai. Oh, ma... Ecco... Ecco... Eh, lo so, lo so... Stai calmo, il quale... Non so dove deve andare. Eh, lo so... Oh, no... Eh... Eh, lo so... Eh... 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 Eh, vai... Eh... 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 Sembra un po' Battlefield 1, così... Ok... Ok... Benissimo... No... No... Ecco... Eh... Via... Dai... Via... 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 Oh, Marona Santa... Via... Qua... Eh... Di aver fermato... Di aver fermato il treno... L'abbiamo fermato... È... Certo... Certo... Non... Non avevo neanche un'arma... Non avevo neanche un'arma... Eh... Infatti... Chi sei? Eh... Un'amica... Eh... Meno male, eh dammelo, qua, ok, ok, andando qua ricarico, Oh, ecco, andiamo cauti, eh, che c'è, che c'è, che c'è, che c'è, che c'è, E morici! Non muori! Però non mi vedete metterla davanti e uscire così, perché sono gli sparo a vista! Non mi vedete, non mi vedete, non mi vedete, non mi vedete! Non mi vedete, non mi vedete, non mi vedete, non mi vedete! Non mi vedete! Non mi vedete!